Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei fai? Ih hnoi naaiv aengx buangh taux yie Liuz Hiaang. Ih zanc naaiv mbuo aengx yiem ช่อง Iu-Mienh oc. Ih hnoi yie aengx heuc jienv mienh muoz-doic daaih caux yie daaih ndeic. Ih hnoi yie mbuo siou mbiauz-nqaauv oc. Ih hnoi yie mbuo siou mbiauz-nqaauv dorh mingh pou ndeic zuangx lai. Liuz ih hnoi mv baac yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic mingh gaeqv biouv, dongh wuov a'hnoi yie gaeqv wuov nyungc biouv oc. A'hnoi yie gaeqv wuov nyungc biouv naaic, yie mv hiuv duqv gorngv heuc haaix nyungc orqc. Yie ziux bun mienh muoz-doic mangc. Liuz mienh muoz-doic ziex dauh nor mbuox yie gorngv nyungc ga'naaiv biouv naaic heuc nduoh ndongh biouv. Liuz mv baac maaih dauh baav nor mbuox yie gorngv nyungc biouv naaic heuc yangh ngongh biouv. Liuz yie mv hiuv gorngv zien-zien naaic nyungc biouv hnangv haaix nor heuc orqc. Liuz nyungc biouv naaic yaac maaih i norm mbuox fai hnangv haaix nor. Ih hnoi naaiv hitv deix dangh yie dorh jienv mienh muoz-doic caux yie daaih ndeic nzaaux liuz wuov mbiauz-nqaauv liuz nor, yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic mingh gaeqv biouv mangc gaax. Dorh daaih yie aengx zorqv daaih ziux nongx deix bun mienh muoz-doic mangc, bun mienh muoz-doic mangc gaax zien-zien naaic heuc haaix nyungc orqc. Liuz wuov, yie dorh mienh muoz-doic daaih zoux gong ndaangc oc. Daaih mienh muoz-doic gan jienv yie daaih oc. Naaiv nyei m'jangc dorn ninh wuov siou mbiauz-nqaauv daaih nyatv zunv daaih liuz, bun yie bienh mingh wuov huaav cie dingh jienv wuov huaav oc. Cie dingh jienv wuov huaav liuz, yie bienh dorh mingh an jienv wuov huaav cie wuov liuz, nyei m'jangc dorn aengx wuov tor mingh wuov huaav ndeic, mingh an jienv huaav ndeic-hlen. Ih zanc naaiv yie zuqc bienh, nyei m'jangc dorn ninh nzaaux zunv, nzaaux wuov mbiauz-nqaauv zunv. Nzaaux zunv daaih liuz nor, nzunc yie zuqc bienh, da'yie bienh dangh mbiauz-nqaauv oc. Yie mbuo nongc wuov Mbiauz-nqaauv naaic yie mbuo longc camv nyei oc. Ih zanc naaiv yie bienh mv gaengh gaux, nyei m'jangc dorn za'gengh aengx bienh yiem huaav bienh. Ih zanc naaiv mbiauz-nqaauv mbuoqc naaiv mv baac se mv gaengh gaux nongc oc. Yie mbuo nongc, zuqc nongc mbiauz-nqaauv camv nyei pou mbuo, mbuo zuangx lai-jaaix haaix, zuangx yienh si haaix naaic, yie mbuo zuqc nongc mbiauz-nqaauv wuov pou, pou jienv mbuo zuangx njiec mingh liuz mbuo zorqv mbiauz-nqaauv pou jienv liuz nor, mbuo nyei lai aengx gauh nongx oc. Ih zanc naaiv yie bienh mv gaengh ziangx liuz, yie dorh mienh muoz-doic mingh gaeqv biouv ndaangc. Gaeqv liuz biouv liuz nor, mbuo cingx daaih aengx daaih bienh dorc. Hnangv mbuo gaeqv biouv ndaangc oc. Naaiv lomc duqv yie gaeqv biouv naaic, yiem huaav maengx norm dorngx oc, yiem huaav maengx deix lomc. Naaiv norqc mbiungc mbiouh nyei, yie daaih taux daaih haeqv norqc biaux nzengc. Norqc yiem gu'nguaaic camv gorx. Ninh mbuo buatc yie daaih haeqv ninh mbuo daaih biaux nzengc. Naaiv yie daaih caangv norqc, caux norqc caangv nyanc. Mangc gaax norqc dorn haic, camv gorx. Camv nyei naaiv ih hnyangx naaiv mbuo bun nqoi nyanc. Deix yie aengx tov gaeqv deix oc. Maaih camv gorx. Ih zanc naaiv yie taux norqc lomh nzoih nyanc. Mv bung naaiv buatc gauh camv, deix yie ziangh mv bung. Gu'nguaaic hlang nyei wuov deix naaic se binc norqc nyanc aqv. Mbuo bun nqoi nyanc oc nor. Mangc gaax gu'nguaaic norqc. Camv gorx. Naaiv yie yiem jienv naaiv ga'ndiev mv baac gu'nguaaic se maaih norqc camv gorx. Naaiv gorngv hnangv maiv daaih yiem nor nziex biomv biomv nyei norqc camv gorx. Ih zanc naaiv maaih jienv mienh nyei mv baac ninh norqc ninh zungv gamh nziex. Mangc gaax naaiv yie gaeqv duqv jaaih tin jaaih deic nyei. Ih zanc naaiv mbuo haiz mbui nyei naaic, wuov huaav janx ninh mbuo taaix lingh oc, cie, domh cie taaix lingh ninh mbui. Ih zanc naaiv yie gaeqv dapv mbuoqc. Naaiv nyungc biouv naaiv yie a'hnoi yie ziux daaih bun mienh muoz-doic mangc. Mienh muoz-doic gorngv mbuox yie nyungc biouv naaiv ninh mbuo heuc wuov nduoh ndongh biouv nor. Dauh baav youc heuc, bung baav mienh yaac mbuox yie gorngv naaiv ninh mbuo heuc wuov yangh ngongh biouv. Maaih deix youc aengx heuc ganh nyungc wuov haaix. Naaiv daaih ninh maaih ziex norm mbuox nyei orqc. Ninh mv daan maaih norm mbuox ganh hnangv, yietc bung mienh ganh heuc yietc nyungc orqc. Naaiv ninh heuc mv fih hnangv. Yie gaeqv dapv jienv mbuoqc. A'hnoi yie gaeqv daaih liuz, yie zorqv nzauv nyormh jienv liuz, wuov nyei gu'nguaaz ninh dorh mingh wuov horqc dorngh bun ninh nyei a'nziaauc doic caux jienv nyanc orqc. Gorngv kuv nyei heuc ih hnoi yie aengx heuc wuov aa maa aengx gaeqv daaih bun wuov a'hnoi ninh mbuo nyanc mv gaux nor. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih gaeqv. Mangc gaax naaiv, nzueic gau. Wuov a'hnoi yie ziux video daaih bun mienh muoz-doic mangc. Mienh muoz-doic naaic gaax yie nyei ngiuv dongh wuov ndaauv nyei naaic ninh eix leiz hnangv haaix nor nor. Ih dangh yie zorqv nyei ngiuv, naaiv, nyei ngiuv naaiv bun mienh muoz-doic mangc oc. Ngiuv nyei ngiuv naaiv, naaiv ninh ndaauv 5 metv oc. Ga'ndiev naaiv, ga'ndiev gorn naaiv mbuo nanv naaiv hnangv nor, mbuo nanv jienv hnangv nor, hnangv nor japv, hnangv nor liuz, gu'nguaaic naaiv, gu'nguaaic ninh nyei ngiuv norm dorngx naaiv ninh mbuo nitv nanv ga'ndiev nor ninh ziouc wuov japv. gu'nguaaic ninh zoux wuov japv biouv haaix, mbuo zuqc huin wuov zorqv naaiv, naaiv biouv naaiv, naaiv mbuo zuqc huin dongh mv bung bun ninh gapc naaiv oc. Mbuo yietv japv daaih nor ninh ziouc mv bung naaiv, ninh ziouc hnangv nor ngaatc jienv biouv, ninh ziouc mv bung biouv ndutv naaic hnangv nor. Ninh eix leiz naaic hnangv nor oc. Dauh baav mienh muoz-doic wuov naaic yie wuov orqc. Dauh baav mienh muoz-doic yaac maaih nyei, yaac hiuv duqv nyei. Liuz naaiv yie gorngv mbuox dongh wuov mienh muoz-doic dauh baav dongh wuov mbuo mv gaengh buatc jiex wuov oc. Dauh baav nor yaac maaih nyei orqc. Ih zanc naaiv ninh wuov siou duqv nyei oc. Ndaauv naaiv ninh mbuo yietv papv bieqc daaih naaiv ninh nangv nyaqc hnangv nor, ninh nangv nyaqc. Liuz gorngv hnangv mbuo oix longc ndaauv nor, mbuo hnangv nor, hnangv nor waan mingh nor ninh ndaauv gor daaih aqv hnangv nor oc. Naaiv ninh ndaauv jiex naaic wuov 5 metv oc. 5 metv. Mv norm naaiv, mv norm njiuv naaiv ninh ndaauv 5 metv, ndaauv jiex nor 5 metv. Liuz naaiv jaax-zinh yie mbuo maaiz daaih naaiv lauh deix dien aqv. Naaiv cin lengh oc, 17, 17 norm mbaatv. Naaiv aac, wuov japv ga'naaiv japv duqv, wuov ndiangx-nquaah wuov haaix mv baac japv duqv hlo deix dien nyei. Henv deix nyei, wuov nyungc njiuv naaiv mv baac henv deix nyei, yaac laic nyei, yaac henv nyei, japv duqv ndiangx-nquaah hlo nyei. Mienh muoz-doic aac, ih hitv naaiv loz-aac naaiv oc. Ih hitv naaiv wuov nyunc mv nangc jorm, aengx maaih deix nziaauc nor. Liuz yie aengx oix ziux deix nyei nqa'haav nqaang ndeic naaiv bun mienh muoz-doic mangc oc. Ih zanc nyei nqa'haav nqaang ndeic naaiv yie oix haaz lai orqc. Yie haaz lai nor, yie zuqc zorqv wuov mbiauh nqaauv daaih pou jienv. Dongh oix cingx jaang yie mbuo mingh siou mbiauh nqaauv naaic, yie mbuo siou daaih pou ih zanc mv nzong ndeic oc. Liuz ih zanc norm clip video nor, yie ziux daaih bun mienh muoz-doic caux jienv yie daaih ndeic dorng nzengc njiec mbuoqc naaiv oc. Mangc ga'naaiv yie gaeqv biouv duqv yietc mbuoqc nor. Liuz gorngv hnangv mienh muoz-doic haaix dauh daaih mangc nyei clip video nor, daaih comment caux yie gorngv deix waac oc. Yie laengz zingh mienh muoz-doic guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih mangc nyei clip video. Laengz zingh camv oc. Ih zanc naaiv yie dorh nzuonx mingh nzaaux nzengc liuz, zorqv nzaaux daaih nyormh jienv, an jienv duqv yien liuz nor ninh gauh kuv aqv. Ih nzuonx biauv loh, laengz zingh camv oc.